Crusade khalah cun a phunphun a um ih, Mission Crusade a um ih, Family Crusade a um ih, Khristian Nun Crusade kan ti. Cuihsin misual hrangih Thuthang ṭha Crusade, hremhmun ihsin luatnak Thuthang ṭha. Tuiṭum ahcun zumtu pawl hnenih Thuthang ṭha. Thlarau Thianghlim thiltihtheinak in tisa le sual neh theinak Thuthang ṭha hi kan fehpimi a si bangin, tuizing khalah, tuizan khalah, tuiṭum cu a thawk in a cem tiang cumi hi kan fehpi lawlaw ding a si. Thu lo sut sehla, Khristian ti hi ziang a si, ti hin sut aw ta hnik sehla. Hitawk kanmah vial hmanah hin a phi kan pek dan a phunphun a um men ding. Mi hrekkhat cun Khristian timi cu Jesuh Khrih dungthlun a si tla an ti. Mi hrekkhat cun Khristian timi cu Jesuh ih zirhmi pawl hmuahhmuah hi thlun ding a si ti pawl an si. Hrekkhat cun Khristian timi cu baptisma co ih Bawipa ni Sunday ih biakinn ih hmanhman feh pawl tla hi Khristian a si an ti. Kannih Laimi lakah Khristian ti ih zirh awknak cu cumi hi si deuh bik. Rundamnak, zaangfahnak ruangah Jesuh Khrih ṭuan ṭhiahmi parih ṭhum awknak ti fiang loin kan pa le kan nu le san ihsin kum kim cun, kum 15, kum 16 kim cun tipilnak co in biakinn ah an feh ih, biakinn ah an hmin an ngan ih, khakha vancung ram ih nunnak cabu ih hmin ngan vek ih ruat tla an um ih, biakinn ah Baibal keng tahratin, hlabu keng tahrat ih biakinn hlasak ṭheu, khuaia ih tel, thawhlawm peknak ih tel, thlacamnak ih tel hi Khristian tla an ti. John Wesley cun Khristian timi cu the life of God in the soul of man. Khristian timi cu Pathian ih nunnak milai thlarau ih ummi kha an si, a ti. A taktak cun Khristian timi cu Pathian ih nunnak Thlarau Thianghlim kha milai thlarau ah a rung um hi a si. Cu Pathian Thlarau Thianghlim milai sungah a rung um a si ahcun, cucu Pathian fa an si. Cucu Khristian an si. Kan sungih Thlarau a rung um le vete cun a thupi bikmi cu, cuih Thlarau Thianghlim thawn right relationship, Thlarau Thianghlim thawn diktak hmaantak ih fellowship relationship hi a thupi bikmi si. Ka sim rero zo bangin, ka au rero zo bangin, leilung tlun mi hmuahhmuah hrangih Pathian thupek thupi bik cu Apostle pawl cangvainak bung 17 cang 30nak ah, hlanlai ah Pathian in a theih lo lai caan pawl kha hmu lo vekin a umsan. Asinain atu ahcun hmunkip ih ummi hmuahhmuah, mi hmuahhmuah lungthleng dingin thu a pe a si. Baibal sungah Pathian thupek poimawh bik, mi hmuahhmuah, mi piangthar lo, Pathian fa a si lomi sungih Pathian nunnak Thlarau Thianghlim nei lomi hrangah cun, nan lungthleng awla, nan suarsir awla Pathian lam hoi uh, ti hi Pathian thupek a si. Sungih Thlarau Thianghlim co zomi, Pathian nunnak sungih um zomi hrangih hnenih Pathian thupek thupi bik cu Efesa bung 5 cang 18nak ih, cule sabit zu ri hlah uh, ziangahtile cumi cun poisak lonak ah mi a hruai, Thlarau in khat sawn. But be filled with the Spirit. Curuangah tuizing ih kan thupi ding ih, kan ruah tlang dingmi cu Thlarau Thianghlim ih khah ti hi ziang a si. Pathian hmai kun in thla kan cam ta pei. Jehovah kan Pathian, Trinity Pathian, Thlarau Thianghlim Pathian, tuizing ah Pathian fate zumtu hrangah poimawh zet Thiang Thlarau ih khah timi ruah tlang kan tum. Thlarau Thianghlim nangin na thul awla kan thlarau ah, Kan thlarau mit vangter in kan thlarau ah thu sim aw. Nangmah kan lo sawm a si. Jesuh Khrih hmin thla kan cam. Amen. Voikhat cu kawhhran pakhat in D.L. Moody kha crusade ding sawm an tum. Cucu committee in sawm an tum ih committee pakhat pa cun D.L. Moody hi Thlarau Thianghlim in a luah khat maw aw, a hun ti. A thei em em tu pa hung ding ih, ka thei fiang a si. Moody hi Thlarau in a khat a si lo ih, Thlarau in a Moody sawn hi a nei thluh a si. Sawm uh si, an ti. Crusade cu an sawm ta. Hi tu zingah Khristian nun ih a hmaisa bik, a thupi bik ih Thuthang ṭha va sim a si lo. Leilung tlun pumpuluk ah thawngṭha va sim uh, tiin Matthai ah Jesuh thawhsal hnuah, Mark ah, Luke ah, John ah, Apostle pawl cangvaihnak ah, leilung tlun ram kip ah, miphun tin kip ah Thuthang ṭha va sim uh, ti hi thupek a si. Curuangah Jesuh Khrih cu leilung tlun ah a ra ih ka ratsatnak san a si. Pa in i thlah vekin nannih khal ka lo thlah, a ti ko nain, cumi hlan ih thil thupi ummi cu Jesuh in Mark bung 3 cang 13 le 14 ah hitin a ti. Cule tlangpar ah a kai ih a hnenah a mi duhmi vial a ko. A mi duhmi vial a ko ti cu apostle pawl 12 kha an si. Cule a hnenah an ra. Khai tlangpar ah cun a kai Jesuh a mi duhmi vial a ko ve. Cang 14nak ah ziang ruangah a kawhnak san ti le cu a hnen ih um dingah ti si. Jesuh thawn pawlkom aw dingin, Jesuh thawn um tlang ringring dingin, Jesuh thawn hla aw lo ih a hnen ih um dingah a ko hai si. A hnen ih um dingah le thusim ding a thlah theinak ding hrangah ti si. Cun Thuthang ṭha sim ih a thlah suah theinak dingah cun Jesuh thawn hmaisa an pawlkom awk ta ṭul si. Thuthang ṭha nungta ih kan sim theinak dingah cun Thlarau Thianghlim thawi pawlkom awknak nai tak kan neih ta ṭul si. Bawi Jesuh in John bung 14 cang 16 ah a simmi cu, Pa ka dil ding ih anih in Thlarau Thianghlim nan hnenah a run lo pe ding ih, another comforter, a dang bawmtu a run lo thlah ding a si. Hitawk ih another timi kha, tunah leilung tlun nan hnenah kei ka lo umpi, nan hnenah ka um. Paisa nan neih lo caan ah Bawipa ziangtin kan tuah ding ti in run. Tipi par ih kan feh lai ah lawng, thlisuar in, lipin mungṭai in run vuak tikah, in run den tikah, kan thi ding, kan ṭih tuk aw nan ti, aw Bawipa ziang kan tuah ding, ziangtin kan tuah ding in ti. Rawl ei ding nan nei nawn lo tikah, mipi thawng a rual pawl an rawn tikah, ziangtin kan tuah ding in ti. Khuasia luhnawhmi nauhakte nan dawi suak thei lo tikah, Bawipa ziangah kan ding hmuah kan dawi thei lo in ti. Nan mangbang, nan harsat tinkim in kei hi in rawn a si. Nan hnenah ka um a si. Sinain in that ding ih, ka thosal ding ih, vanah ka feh ding, nan riahsia hlah. Another, keimah vek cekci a dang bawmtu run lo thlah ding a si, timi cu. Ka thi ding ih nan thinphang hlah. Thlarau Thianghlim a rung thleng ding ih anih cu keimah vek thotho. Nan thinphang tikah, nan khuaruahhar tikah, bawm nan ṭul tikah, nan vansan tikah, nan ti thei lo tikah, ziangtin kan tuah ding Bawipa in ti vekin Thiang Thlarau nan sawm thei a si. Hitawkah hin Thuthang ṭha sim ih a thlahsuah theinak dingah a duhmi vial cu a hnenah um dingin a ko hai a si. Jesuh thawn an kawm aw ih, tunah Jesuh a um nawn lo taksa in Thlarau in kan sungah a um. Cun Thlarau Thianghlim thawn kawm aw in, feh tlang in, ṭuan tlang in, cucu ziang ding ah Thuthang ṭha kan simsuah theinak ding ruangah, Khrih nun ih kan nun theinak ding ruangah. Ruangah cun Baibal ah zumtu nun hrangih a thupi bikmi Thlarau in khat uh. A pakhatnak ah Thlarau in khat uh timi hi it is divine command. Pathian thupek a si. Hi Pathian thupek timi cu mi hrekkhat lawng khah ding. A duhmi pawl taktak lawng khah ding. Full time Pathian hnaṭuantu missionary, pastor, ramthingnawr pawl lawng khah ding. Evangelist pawl lawng khah ding ve si lo. Mikip mi hmuahhmuah nih thupek a si ih zumtu hmuahhmuah hnenah. Kan sim zo bang khan hihi a grammar zawng in kan zoh a si ahcun plural a si. Mi pakhat hnen lawng a si lo ih mikip hnen a si ih every believers. Pathian in Thlarau in khat uh. Be filled with the Spirit ti a si. Thlarau in lo luah khat seh. Kanmah lam khat ding ih ṭan va lak ding a um lo. Kanmah kha a titu kan si lo, Thlarau Thianghlim sawn in kanmah kha object kan si. Thlarau in lo luah khat seh. A pakhatnak ah hihi Pathian thupek a si. Thlarau ih kan khah lo a si ahcun sual kan tuah. Pathian thu ngai lo sual a si. Zumtu mi piangthar, thilzu kan in lo, sualnak dang kan tuah lo nain Thlarau kan khah lo cun Pathian hmai misual kan si. Himi Thlarau in khat uh timi thupek hi mi hmuahhmuah hrangah nang le kei hrang khal a si. A pathumnak ahcun hitawk ih Thlarau in khat uh timi atute ka sim zomi kha passive voice a si ruangah kannih cu khanzahtu, a cotu kan si. Kannih lam ih ti ding um lo, lungkim men a si. Sangka on awk men, thinlung on awk men ding a si. Aw, Thiang Thlarau, nang in i uk aw. I luah khattu ding cu Thiang Thlarau a si. Kanmah ih va khah ding a um lo. Mahte Thlarau khah tum cu ṭanlak a si. Bawmrang sungih, ṭawng sungih tidai khatter tum vek a si. Bawmrang cu a ong si khaw, a ṭawng cu a ong si khaw. Khuatin tidai la awla, khatter tum awla a suak cingcing in khat thei lo. Bawmrang sungih tidai khahter dan cu a bawmrang kha la awla tili sungah si lo, tiva sungah phim lut awla a khat thluh a si mai. Cuvek si. A bawmrang sung khahter tum thei lo, a bawmrang sawn kha a ti umnak sungah khan va phim lut an ti in a luah khat ning. Kan sung ummi Thlarau Thianghlim kha za ah a za i luah khat law, you be my Lord. Aw, ka Bawi si law, i uk law, kei in ti theinak ka lo, nangmah ka lo rinsan ti pumhlum ih mah on awk lawng cu a si. Cun hitawk ih Thlarau ih khat uh timi hi present tense a si. Voi khat khah in kumkhua daih lo. Rundamnak piantharnak cu voi khat kan feng in, Jesuh Khrih cu rundamtu ih kan pom in, kan sungah Thlarau Thianghlim a luh cun kumkhua daih, once and for all. Voi khat pianthar cun catuan a daih a si. Thlarau Thianghlim ih khah a timi cu Thlarau kan ong aw, Thlarau Thianghlim in luah khat e. Khami voi khat kan khah khan a lul in kumkhua daih si lo. Repeatedly. Thlarau Thianghlim ih khah cingcing a ṭul ta a si. Ziangruangah? Kan tisa a um. Peter, Matthai bung 16 cang 13 ihsin 23 kan zoh tikah Jesuh in dungthluntu pawl hnenah thu a sut. Kei hi zo ka si, mi in in ti a sut tikah a dungthluntu pawl cun hrekkhat pawl Elijah an lo ti, hrekkhat pawl cun profet pakhatkhat si ding an lo ti, hrekkhat pawl cun a baptisma petu John an lo ti. Nannih in teh zo in ti? Zokhal in an answer thei lo. Tawkfang ah Peter in, Bawipa, nang cu a nungmi Pathian Fapa Khrih Messiah na si. Jesuh in, "Hi vek thu hi cu van ih ka Pa ih phuanlangnak lo cun zokhal in sim thei lo a si." Thlarau Thianghlim in a khah ruangah Peter kha khami a sim thei a si. Asinain cumi ṭheh vete kha kan run zoh tikah Jesuh in, "Minung Fapa kei hi misual kut ah hi in pe ding ih, cucun in that ding ih, ni thum hnuah, ni thumnak ah ka tho sal ding," tiah a sim. Peter in, "Bawipa, cuvek cu na parah thleng hlah seh. Lamzin dangah kan feh pei," a ti. Kha kha tisa in a khat lala. Jesuh in, "Satan ka dungah," ti bak si. Khami Peter a son dan kha amah Peter si lo, Satan bak si khan a kawk dan ah khan person, mi pakhat kawk rori khan, "Satan ka dungah. Peter, nang cun Pathian lam na ruat lo ve, leitlun thil na ruat a si." Peter kha thlarau in a khat ih, vanlam thuhla a phuang ih, minit 5 hla, minit 10 hnuah, minit 5 hrawng a rei hnuah tisa in khat lala. Cun Thlarau Thianghlim kha a timi hi mizan ah Thlarau Thianghlim parah ka ṭhum aw hi. Khai ka ṭhum aw ka tuizing a daih nawn lo. Curuangah Galati bung 5 cang 16 ah, "This I say," hihi ka sim a si, "Walk in the Spirit." Thlarau ah cun feh uh. Feh timi naute feh khin ṭuan thei uh. An ding ih an feh, kenkar. An feh, an tlu. Thlarau Thianghlim parah kan ṭhum aw ih, thinhengnak a ra, tisa a ra, a si ngai maw Thiang Thlarau kan ko? Hoi. Cucu Thlarau ah feh uh. Thlarau in kan feh. Tisa Thiang Thlarau in neh. Tawkfang rei tikah tisa ra lala kan ṭhum aw nawn lo ih kan tlu. Naute a tluk tikah a buaithlak em mai, ka feh nawn lo ding tiah a to ringring lo. A ding sal a feh sal lala. Feh sal lala. Cuvek si. Thlarau Thianghlim ih kha Thiang Thlarau parah ṭhum aw kan zir kan timi cu step tete. Tisa cakhiarnak a ra, Thiang Thlarau parah kan ṭhum aw kan neh. Kan neh. Cuihsin thintawinak a ra lala kan hngilh. Kan tlu. Hetchet Thiang Thlarau. Feh sal lala. Feh sal lala. Mizan ih ka fehmi ka tuizing tiang rin thei la. Tuizing ah ka feh sal. Tuisun khal ka feh sal. Tuizan khal ka feh sal. Peter Thlarau in a khat. Tisa in a khat lala. Thlarau in a khat sal lala. Kohhran hmaisa kan zoh tikah, Apostle cangvaihnak Acts bung 2 cang 4 ah Thlarau Thianghlim rung thlen tikah an zaten Thlarau in an khat ih, bung hnihnak ah, bung thumnak ah thuhla ngan nawn lo ih, bung 4:31nak ah cun kha pawl kha Thlarau in an khat ih run ti lala. A karlak ah kha an khah lo caan a um si. Thla an cam ih Thlarau in an khat ih an thlacamnak innpi cu a hnin ih a ti. Thli vekin a ra ih an thlacamnak innpi cu a hnin ih Pentecost hnu a si. Hi vek hi te tulai ah te um thei pei maw aw, tiin ka ruat ṭheu. Martin Lloyd-Jones, Westminster ih kum 30 pastor ṭuan. Puritan tulai, 1982, Puritan hnuah cun mi thianghlim, amah ih London ih doctor specialist, silam doctor. Pathian a ko ih a doctor khal cu a bansan ih a thlacamnak khal ah hin mi an piangthar ih huham ih khat an ti. Ka ih sim thei lomi lungawi aipuannak timi a sermonnak ah a tel a si. Westminster Chapel ṭha thumnak ah an khawm ih cutawk ih thla kan cam lai ah kan thlacam khawmnak ah thli vekin Thiang Thlarau cu a ra ih kan thlacamnak cu a run luah khat ih, we all feel the presence of the Holy Spirit. Kan zaten Thiang Thlarau hitawk um a si ti kan thei ṭheh. A rat dan khal kan thei thli vekin. Kan thlacamnak innpi cu a hnin a si. Acts bung 4 cang 31 ah an thlacamnak innpi a hnin ti kha Pentecost hnu a si. Tuihsun ni khal a hnin thei a si a ti Martin Lloyd Jones. Cuvek hi tong ve sehla hi ka duh zet ve. Bung 2 cang 4 ah Peter cu thlarau in a khat ih thu a sim ih mi 3000 an piangthar a ti. Bung 4 cang 8 ah Peter thlarau in a khat sal. Bung 4:31 ah thlarau in a khat sal. Bung 9:17 ah thlarau in a khat sal. Curuangah thlarau in khat uh timi kha repeatedly voikhat kha khan catuan daih ding a si nain, tisa ah kan um, kan sungah tisa a um, sual a um, thlarau ih kan ṭhum awk lo caan ah khan tisa in in run neh. Cuta aw si maw ti khan kan hun ṭhum a sa. Curuangah moment by moment depend on the Holy Spirit. Second tin, minute tin Thlarau Thianghlim parih rinsan, Thiang Thlarau rinsan top cu Thlarau kha a si. Kan hngilh mai ṭheu. Curuangah feh uh, kan feh, kan feh, step khat te den kan feh. Cu naute feh zir khan a tlu sal, hetchet a ding sal, a feh sal. Cucu Thlarau Thianghlim khah nundan cu a si. Thiang Thlarau ih kan rinsan, a parah zakhat zakhat kan rinsan, kan ṭhum awk cu Thlarau in in luahkhatnak ding hrangah kan ong aw a si. Paul a piangthar vete in Thlarau in a khat a ti. A hlo bep bep kum 3 ka hlo a ti. Arabia thlaler ah ka um a ti. A thuanthu ahcun hmun dang khalah kum 4 um bet, kum 7. Barnabas in a hawl ih Paul ruang kan bawl lo ding maw a ti. Acts bung 13 ah Paul le Barnabas Thlarau in an khat a ti. Bung 13 cang 9 ah Thlarau in Paul a khat. A hnuah 52nak ah Paul cu Thlarau in a khat lala a ti. A rung feh lala Paul cu Thlarau in a khat ih Pathian Thlarau Thianghlim parih pumhlum ih ṭhum awknak a si. Cun Thlarau Thianghlim kha a timi cu a hrilhfiah, a simfiangnak ahcun Thlarau in control tinak a si. Thlarau Thianghlim in uk. Kan sungmi Thlarau Thianghlim kha za ah za hmun le ram kan pe ih, siannak kan pe ih, we make him Lord. Ka pumpak nunnak ah nang cu thuneitu bik si law, a zate malek in cabi hmuahhmuah kan pe ṭheh. An sim ṭheu. Ka inn hmuahhmuah ka zuar ṭheh. An lei. Asinain a laifang ih ban pakhat te lawng cu ka siang lo ti. Ka zuar lo ti. A cuih ban pakhat te ruangah cun poi lo ti pakhat pa in a lei. Tawkfang hnuah inn neitu pa kha rung ih khaih ban ah khan sa a run bang. Ziangah so ti inn neitu pa. Himi ban cu ka inn si, ka lo zalh lo. Sa suk le an tuah. Thaisun ah rung lala ih angki si a run bang lala. Neta rung lala ih khaih ban kha maita si ruangah cun a duh a run ret. Inn neitu hrangah cun a nuam, a nuam lo. Inn neitu pa a tlan rori ti si. Kan nun pumhlum Thlarau Thianghlim nang i luah khat aw tiin kan pe ṭheh, kan surrender ṭheh. Asinain pek lomi te cabi ziang simate kan nei. Kan sual kan phuang, ngaidam kan dil ṭheh. Asinain ziang simate sian lomi te kan nei, Thiang Thlarau in luah khat thei lo. Thiang Thlarau kan nun ah hin lal le chhandamtu a si thei lo. Thlarau Thianghlim kha a timi, Thlarau Thianghlim nang in uk law, nang cu ka Lord, ka Bawi si law. A terek tiangin ka duhhrilnak, even my will, ka duhhrilnak tiangin. Hitawk kha a timi cu Efesa bung 5 cang 18. Sabit zu ri in um hlah uh. Sabit ri, zu rit le thlarau khah kha a compare si. Sabit ri hlah uh, zu ri hlah uh, zu ri pawl khi ziang si. Pastor Sang Sang a thei zet ding. Ni hlan lai zu a rak ri dah si. Zu ri pawl cun zu an in hlanah anmah kel a si. Ningzah tla an nei. Mi tla an ṭih. Zu an hun ri tikah cun zu thil ti theinak khan a run control thluh tikah ningzah an nei nawn lo. Zu a ri le ri lo ziangtin kan thei? A rim in. An kiangah to hnik aw, zu a nam si. Zu ri le ri lo ziangtin kan thei? An ṭong dan in. Nidang ih ṭong nei lo pawl khal an ṭong ih, ningzak nei khal, ningzak nei lo tak an ṭong ih. Asile Thlarau Thianghlim khat uh, Thlarau Thianghlim khat pawl te ziangtin kan thei? An rim in. Thlarau Thianghlim khat pawl ziangtin kan thei ding? An ṭong dan in. Zu ri pawl ziangtin kan thei? An feh dan in. Zu an ri hlan in ṭha takin an feh men. Zu an ri tikah zu in a un control ih, zu in a un ciah, a influence tikah cun an feh khal le ti hi an hawl. Anmah an si nawn. Thlarau Thianghlim khat pawl, Thlarau in luah khatmi pawl ziangtin kan, an feh dan in, an nun dan in, nidang vek an si nawn lo. Mi rel duhnak khal, mi rel ṭheu pawl kha mi an rel nawn lo. Pak fefe zoh khal le thinphang ringring, ṭihnungza khal kha an um nawn lo. Ziangtin? Zu ri hlah uh, zu ri pawl zu in a luah khat ih, zu in a uk ṭheh. Mi ṭih nei pawl khal kha ṭihnak an nei nawn lo. Anmah an si nawn lo, zu a si. Thlarau Thianghlim kan sungah um. Thlarau Thianghlim kha nang lal si law, i luah khat i uk ṭheh law kan pek a si ahcun, be filled with the Spirit. Passive. Thiang Thlarau in lo luah khat le lo uk ding, lo control ding kha siang aw. Kan hun sian awk cun ni thum rawl ul ta a ṭul lo. Zarh hnih rawl ul ta a ṭul lo. Ni 40 rawl ul ta a ṭul lo. Second pakhat atu hi si mai. Aw Thiang Thlarau, nang in i luah khat law, hun ti hnik tuah hi. Feeling, khansa chet a rung um ding a si lo. Zumnak a si. Luk bung 4 cang 28 ah khan, "The people of Nazareth were filled with wrath." Nazareth khuami pawl cu thinlingnak in an khat ti si. An thinling tuk ih thinlingnak khan an nunnak a luah khat. Cuvek si Thlarau Thianghlim in lo luah khat seh. Acts bung 13 cang 45nak ahcun, filled with envy. The Jews in Antioch become filled with envy. Antioch khua ih Jews pawl cu iksiknak in an khat a ti. Iksiknak in a luah khat ta a si. Iksiknak kha an nunnak ih lal a cang. Cuvek cu si, Bible in Thlarau in lo luah khat sawn seh a timi si. Thlarau Thianghlim ih khat ti cu ziangtin a si? Tu kan rel zomi pawl kha. Ziangtin Thlarau Thianghlim in kan khat thei ding ti hi thupi bik si. Tuzarh sungah cun Thlarau Thianghlim kha a poimawh zia. Thlarau Thianghlim ih luah khatmi si lo cun sual kan neh thei lo, tisa kan neh thei lo, huham kan nei lo. Kan nun hi tisa a si ti hi kan rel. Asinain thusuhnak himi hi na nun ah um maw? Ziangtin Thlarau Thianghlim ka khat thei ding? Himi hung thlen hi a si, Thlarau Thianghlim khahnak ding hrangih lamzin neta bik cu. Kan fapa Isakar Philippines ih Bible tlawng kai lai ah ca in run kuat, ka pa, leilung tlun ah hin duhmi dang ka nei lo, Thlarau ih khah lawng ka duh. Thlarau Thianghlim ih khat ih Thlarau Thianghlim ih hmanmi si lawng ka duh. Thlarau Thianghlim ih ka khah lo ding hnak cun thih ka duh sawn. Ka lungawi dan cu, cuvek email ka hmuh cu, ka fapa in cuvek thinlung a nei ve maw? Hlanlai ih ka thinlung a si. Ziangtin Thlarau Thianghlim in ka khat thei ding i run ti. Isakar, rung tlung phawt aw, na inn na thlennak ding zarh hnih lawng a duh pam, kan rel tlang ding ka ti. Rung thleng. A thaizing ah i suhmi cu ka pa, Thlarau Thianghlim khah dan ding thuhla cabu na neihmi hmuahhmuah i pe hnik aw. Bu 13 ka pek. Thlarau Thianghlim thuhla le Thlarau Thianghlim khah timi le, Thlarau Thianghlim khahnak ding hrangah tuah dingmi ti vek pawl kha ni thum sung a khum aw ihnak ah rawl a ul a si ko ding. A va suak ih, kei kha cu, suk so ka pa. Cabu i pekmi bu 13 kha ka siar ṭheh zo. Thlarau Thianghlim khatnak ding hrang a ṭulmi hmuahhmuah kha ka tuah ṭheh. Ziangtin Thlarau Thianghlim ka khat ti ka thei aw ding? Ti si, a question pahnihnak cu. Cumi sim fiang cu a har ih, by faith. Thiang Thlarau a lo sim mai ding, ka ti ka fehsan. Nuam teten a run thei fiang le in ka thei. Ziangtin Thlarau Thianghlim in kan khat ding ti hi tuzing an hi thusuhnak hi nan thinlung cio in nan neih ka zum. A pakhatnak ah Thlarau Thianghlim in khat ding cun tihal a ṭul. Thlarau Thianghlim in ka khah lo cun ti rori hi tawk duhnak tihal a ṭul. Zan khat ih ka rel bang khan paisan lai ah Isaiah bang 55 bung 1nak ah tihalmi hmuahhmuah ra uh. Tidai le hnawi ti a lakin paisa pe loin ra in uh. Paisan lai ah tihalmi pawl lawng ko a si. Jesuh in John bung 7 cang 37, 8 ah puai an tuahnak netabik ahcun lungpi parah Jerusalem biakinn khampawng ah Jesuh cu a ding ih Jesuh leilung tlun a um lai ah hin cross parah ring takin voi hnih a au ih, leilung tlun a um lai ah ring takin voi hnih a au ih, voikhat cu Lazarus rung tho law ti kha a thanei tawk in a au. A voi hnihnak cu Jerusalem tual lungpi parah a ding ih, tihalmi pawl hmuahhmuah ra uh. Hitawk ah nunnak ti hna a lakin ra in uh. Cuih nunnak ti in tu cu a pum sung ihsin a sung muril in tivapi a luang suak ding si. Thlarau Thianghlim khahnak si. Aw, Thlarau Thianghlim khah ka duh tuk, Thlarau Thianghlim lo cun ti duh taktak nan um maw? Ra uh, ti si Jesuh in Fapa san ah. Thiang Thlarau san ah, ui Thiang Thlarau san a si, netabik. San dang um nawn lo. Baibal khal ah bung netabik, bung 22, cang 17 ah, Thlarau le mo cun ra seh an ti. Tihalmi pohpoh ra uh, nunnak ti a lakin ra in uh ti si. Nunnak ti Thlarau Thianghlim ih khahnak taktak Jesuh si. Jesuh nunnak ti a Thlarau in kan sungah um. Zo pawl in cumi luahkhatnak an co ding, tihalmi pawl lawng. Ka sim ṭheumi pakhat cu cabu pakhat a ka siar ih, Jesuh Khrih leilung tlun a rat hlan ih AD 700, 600 hrawng ih leilung tlun mifim pawl Greek an si. An fimnak in an ṭuat, an ṭuat, an ṭuat ih minung hi kan thi thei lo ti tla an hmusuak, Socrates pawl. Kan thih hnu khalah hin thi thei lomi a um, khawvel dangah kan um ti tla hi an run sir. An that nge nge. Socrates pa hnenah, mifim pa hnenah tlangval pakhat a ra. Sir, mifim pa, fim ka duh, a ra ti. Fimnak umnak hmun na thei maw? Fim ka duh. Socrates mifim pa, thei e. Na duh taktak maw? Duh taktak. Na lei thei ning maw? Ka neihmi hmuahhmuah le ka neih lo tiangin ka pum ka pe a si, fim ka duh a si. Na duh taktak ahcun i thlun aw. A thaizing ahcun an pok. Mifim hminthang cu thu a sut ngam nawn lo. Socrates cun hmai a hruai, a dunglam ihsin a thlun. Khua a thim ih an beu lo an it. Thaizing ahcun a hung tho lala ih mifim pa cu, tlangval pa cun sut reh lo khal a thlun. Oi, fimnak cu a va hla ve. Khui lamah so kan feh ding? An va feh, an va feh, an va feh, beach an va thleng. Tipi thuanthu. Tifinriat. Hitawk fimnak a rak um maw si ding a ti. Mifim pa cu tifinriat sungah a vung lut, a khuk a tiang. Tlangval pa a thlun, a tai tiang a rung lut, a awm tiang a rung lut, a hngawng tiang a lut. Tlangval pa cu a khuaruahhar deuhdeuh. A hnar a thlen zik khan Socrates dunglam a hoi. tlangvalpa sam in a lak ih ti sungah a phim. Cuticun reipi a phim ih tlangvalpa kha thaw ding a nei nawn lo, a ke a sai aw ih Socrates cun a lu a hun suah sal. A hnar ihsin hu tiin a hun thaw ih tawkfang kha a hun phim lala. A hmaisa hnakin rei deuh. A tau buai khan Socrates a hun suah sal. Tlangval, ti sungih na um lai ah khan ziang na ruat bik? Ka duh bikmi cu fimnak a si na ti, fimnak na duh bik maw ti sungah khan? Fimnak le nak lo ka ruat lo. Thaw theinak ding thli ka hawl. Ka ṭul bikmi thli a si ti ka thei. Tlangval, ti sung na um lai ah khan thli ka ṭul bik a si ti na theih vekin, fimnak hi ka ṭul bik a si ti na theih ngah lawnglawng ah fimnak na hmu zik te ding, an ti, an tlung ti si. An fimnak hawl cu an hmu lo nasa. A sim duhmi cu fimnak timi cu ka ṭul bikmi number one a si ti na theih lawnglawng ah na hmu thei ding. Thlarau Thianghlim khah nun khal cu ka ṭul bikmi a si. A ka khah thei le a ṭha e, ka khah lo khal le zohman dan takah vanram ticket sehniam hnih ka neih takah vanram ka thlen takah poi hlah, tisa ka thlen khal le a poi lo, ti an rak um ve cu kan khuapa Mawng Cin si. A lal lukhum kha sia dan nei sum zirh thiam zo khaw panga um ih pakhat tal na co pei. Ka co ka zum lo. Ka co lo khal le a poi lo, vanram ka thlen ta kha. Mi comi pawl ka zoh men ding a ti. Hrekkhat pawl cun thlarau khah hi a tuben tum lo. Khat pawl khat men hai seh. Kei ka khah lo ta kha. Cutin si lo. Every believer, mi piangthar hmuahhmuah Thiang Thlarau khat uh ti thupek kan si. Khah thei a si ruangah. Asinain tihal a ṭul si. Thlarau Thianghlim khahnak lawngin kan nunnak a sual kan neh thei. Pu Hrang Nawl in a pianthar dan thu in ruai voikhat a office ah Mizoram ah ka um ih Pathian in thluak ṭhatnak i pe ih contract tla ka la ih vai pawl thawn, milian pawl thawn kan ṭuan tlang ih paisa ka ngah le nan ka lian dah lo. Zu ka in tuk a si kan ka nei lo. Rundamnak thu ka hung fiang ih The Normal Christian Life cabu, thlanglam Laitlang pa ih Bible tlawngkai pa ten ka pu hei lo chiar ve teh, tin in pe. Chapter 1, The Blood of Jesus Christ. Jesuh Khrih thisen thil ti theinak ka siar ih ka fiang. Jesuh thisen ka sual hmuahhmuah i khuh ṭheh. Pathian mit ah i kholhfai ṭheh. Rundam ka si ti ka fiang. Zu ka in thotho. Thla khat zu ka run in a ti. Sinain zu ka in ah khin a nuam nawn lo. Ka sungah Jesuh a um ih ka mitthlam ah zu ka in le Jesuh kha a lu ihsin zu khan run ciarter ṭheh khan ka hmu ringring. Zan khalah ka ih nuam dah lo. Thla khat rung rei cun zu tawk seh. Nang in i neh nawn lo ding, ka sungah Thiang Thlarau, zu ka bang mai ti. Curuangah tuihsun ni ah zu neh theinak khal Thiang Thlarau kan sungah um a si. Thintawi neh theinak khal Thiang Thlarau a si. Mi ngaih lonak, mi ngaidam thei lonak nehnak khal Thiang Thlarau a si. Cumi luahkhatnak cu ziangin a um? Tihalnak a ṭul hmaisa bik. A pahnihnak ahcun kan theihmi kan nunnak a sual hmuahhmuah phuan a ṭul a si. Bawipa, cumi ka sualnak, cumi ka sualnak, ka sualnak i ngaidam aw ti men cun a tlangpi men a si. Efesa bung 4 cang 30nak ah, nan sung ih lo cencilhtu Thiang Thlarau a thin na ter hlah uh. Grieve not the Holy Spirit. Kan sung ih Thiang Thlarau hi a thin na ta ol tuk. A riahsiat ol tuk. A thin a nat a si ahcun in luah khat thei, in control thei nawn lo. Thlarau Thianghlim hi Bible sung kan zoh tikah hmin a phunphun a nei. John bung 14 cang 17 ahcun the Spirit of Truth a ti. Thutak Thlarau a ti. Thutak Thlarau a si ruangah thuphan hi a duh lo. Thil a sinak fanghra a hlu ka ngah, Fang 10 ka ngahmi kha 15 ka ngah, thuphan si. Fang 10 mi in in pe, fang 10 ti sim loin fang 8 ka timi kha thuphan si. Curuangah thuphan te kan nunnak kan permi kha kan sungmi Thiang Thlarau a riahsia a si. Curuangah na nunnak ah thuphan permi na nei si ahcun Thiang Thlarau hnenah tu rori ah ngaihdam dih lo. Culo a si ahcun Thlarau Thianghlim in luah khat thei lo. Ei, himi na sualnak te thawn cu kei ka lal thei lo. A hmin pahnihnak cu Korin kuat hnih bung 4 cang 13 ah, the spirit of faith, zumnak thlarau a ti si. Thlarau Thianghlim sual nehnak dingah kan zui kan rinsan ngam maw? Zumnak in hna kan ṭuan ngam maw? Kan nunnak ah Pathian rin ngamnak, a par ih ṭhum aw ngamnak, unbelief, rin ngam lonak kan nei cun sual a si. Sual nehnak ah, tisa nehnak ah, huham thil ti theinak hrangah Thiang Thlarau parah kan ṭhum ngam awk lo ahcun Thiang Thlarau riahsia a si. Curuangah a hnenah tu rori ah hin na thinlung te ngaidam dih law. A pathumnak Hebru 10:29 ah, the spirit of grace, zaangfahnak thlarau a ti si. Thiang Thlarau hmin hi. Zaangfahnak ti cu thintawinak, siatkhatnak, maiṭang hma lawnglawng sial. Ṭong na taktak ṭong hmangmi pawl tla hi zaangfahnak kan nei lo. Nu le pa hi kan duhdawt aw em em hi manah hi kan nei ta a si. Kan nu a thin na set in ṭong na thei bik kan ṭong hi. Kan pa hi a thin na set in ṭong na thei bik kan ṭong. Thiang Thlarau thin na a si. Cucu zaangfahnak thlarau, zaangfahnak thlarau ahcun ṭong nem, ṭong mawi, ṭong zaidam. Cuvek ṭong kan hman a si, Thiang Thlarau in luah khat thei lo. A tu rori ah ngaidam kan dil ṭul si. Thlarau Thianghlim a hmin ah hin Rom bung 1 cang 4nak ah, the spirit of holiness, thianhlimnak thlarau a ti a si. Kan thluak in burhhlawhnak kan ruat. Kan thluak in thil ṭha lo, mi bumnak, a miatnak, hrokhrawlnak, zu le sa nomnak, nu le pa sualnak, burhhlawh kan ruat, Thiang Thlarau thin na in luah khat thei lo. Curuangah tu ah burhhlawhnak na thinlung le na khuaruahnak um sel tu rori ah ngaidam dih lo. Thiang Thlarau in ngaidam aw. Efesa bung 1 cang 17nak. A hmin cu He is the spirit of wisdom. Fimnak thlarau. Fimnak timi le theihnak, wisdom le knowledge a bang lo. Knowledge timi cabu siarnak in kan ngah thei. A ṭui cungin kan ngah thei. College, university zirnak in kan ngah thei. Training nak in kan ngah thei. Midang va ronnak in kan ngah thei. Fimnak timi cu. Cuih knowledge kan neihmi kha diktak ih a hmun le a ram a caan te ah hman thiamnak. Khatlam ahcun right decision. A tikcu caan te sung phiatchiat diktak tuah thiamnak. Cumi nei loin ignorance, kan duhduh kan ṭong men. Maw, kan duhduh kan aa takin kan do. Thiang Thlarau a riahsia a si. Anih cu fimnak thlarau a si. Aw, Thiang Thlarau na fimnak ti amah dil ih nitin kan nun ding hi a beiseimi a si. Timote kuat hnih bung 1 cang 7nak ah, He is the spirit of power, the spirit of love, the spirit of discipline. Anih cu huham thil ti theinak thlarau a si. Timote, na ning a zak ṭheu. Anih cu duhdawtnak thlarau a si. Anih cu self discipline nak thlarau a si. Sikan kan nei lo, duhdawtnak kan nei lo, kan nun a thil ti theinak kan nei lo. Thiang Thlarau a riahsia a si. A hmin an si cucu. Amah an um ṭheh. Cumi kan nunnak um lo cun Thiang Thlarau thin na. Thiang Thlarau hnenah ngaihdam kan dil ṭul si. Rom bung 8 cang 2nak ah, the spirit of life, nunnak thlarau a ti. Nunnak mi petu thlarau. Kan ṭong ah mi thazaang ngahnak a um lo. Kan thusim ah nunnak pek theinak, thil ti theinak um lo. Kan zirhnak le kan thusim ah Khristian nun cahnak ding a um lo. Thiang Thlarau riahsia a si. A hmin hmanah Spirit of Life. Amah ih nunnak petu, mi nun tuah ṭhatu Thlarau a si. Curuangah Thlarau Thianghlim ih khah theinak ding hrangah sual kan theihmi hmuahhmuah kha ngaihdam dil a ṭul. Voikhat cu mino te pakhat hi pastor pa hnenah a ra feh, mi piangthar. "Oh, pastor, I have lost the Holy Spirit. Thlarau Thianghlim ka hlohter e," a ti. A tlangval a si lo ding. Mi piangthar Thlarau Thianghlim nei zo hnu, indwelling spirit, Thlarau Thianghlim ih cencilmi hnu in tlansan thei lo. Thlarau Thianghlim thawn nan pawlkom awknak hi a ṭha lo sawn si ding. Na nunnak ah thil sual tuahmi na nei maw? Ti. Tlangval a ruah ding. Nei lo, no. Na rualpi pawl thawn teh tawhnak nan nei maw? No. Zu innak, nu le pa sualnak, thil dangdang na tuahmi na nei maw? Thuphan pennak? No. Thusimtu pa khal cu a mang a bang ih tlangval a si thei lo. Thlarau Thianghlim nangmah ummi thawn right relationship nan nei lo si ko. Na nu le na pa thawn teh nan to aw maw? To aw lo. Na nu le na pa teh na upat dah maw ti? Tlangval khan, "Sorry, ka nu le ka pa hi ka respect in ka upat dah lo." Na nu le na pa teh na parah an lungawi maw? A hun ruat ih, "No. Ka nu le pa ṭongkam ṭha hin ka be dah lo ih, ka nu le ka pa, honor your parents. Na nu le na pa upat aw timi kha Baibal ah um ual. Cumi cu ka ti lo si." Thlarau Thianghlim hnenah tunah in ngaihdam dil awla va feh awla na nu le pa hnenah ngaihdam va dil aw. A nu le pa hnenah va feh ih, "Dad, Mom, I'm sorry. Ka lo upat lo a si. Khristian mi piangthar ka si, i ngaidam." A nu le pa an lungawi tuk a, mitthli thawn an pom aw ih, a fapa, an fapa le nu le pa an relationship an pehtlaih awknak kha ṭha tuk. A thla khat hnuah cu pa cu biakinn a ra khawm ih an member cu si lo ih hmun dang a ra si. Pastor pa in, "Are you okay?" Tlangval pa cun, "The relationship has been restored." Nu le pa thawi pawlkom awknak cu a ṭha sal zo a si. Nangmah teh Thlarau Thianghlim ziangtin na khansa? Oh, relationship, fellowship with the Holy Spirit is right. Cucu si. Kan nunnak ah thil fate takte mi ngaidam thei lonak, mi mitkemnak, mi huatnak, reserve sual thupmi te kan neih phawt cun Thiang Thlarau in in luah khat taktak thei lo. Cumi cu atu rori ah hin ngaihdam kan dil, sual kan phuan ṭul si. A pathumnak ah Thlarau Thianghlim ih khat ding cun Thiang Thlarau ih yielding to the Spirit. 100 ah 100, kanmai cahnak le kanmai tlinnak le kanmai tlin lonak khal, santlaih lonak khal kha ruat ta loin Thlarau Thianghlim a pumhlum ih broken, kehsawm vek a Thiang Thlarau parih ṭhum awk tawp cu si. Na ti, ti hin i ti mai aw. Rom bung 6 cang 15nak ah, nan taksa peng pawl cu dingfel lonak sual tuahnak ding hrangah pe hlah uh. Sual lamah thi ah ruat awla dingfelnak tuah ding nung ah ruat aw. Thiang Thlarau hnenih pumhlum ih pek awknak cu si. Rom bung 12 cang 1nak ah, nan taksa ruangpi cu a nung ih raithawinak bangin Pathian a pomtlak dingin Pathian hnenah hlan uh. Za ah za hlan top cu si. Kan nunnak ah a deng a khawr tiangin cabi fate kanmah kolmi nei loin a zate malek ih pek top cu si. Khuahlan lai ah Baptist evangelist hminthang tak America ah a um ih a hmin cu Sam Jones. The Sword of the Lord ah khin a sermon mi pawl tla hi an run ngan sal ṭheu ih ka uar tukmi si, Baptist evangelist si. Amah hi Philadelphia a um ih Hi Texas State ah hin crusade a tuah ṭheu. Khalai ah cun tlangleng a um lo, vanzam um lo, mawṭaw an hmang lo. Rang lawng hi si an hman. Cun Texas khuitawk khua a si maw in crusade a tuah, Thlarau Thianghlim in hna a ṭuan ih mi an piangthar. Member pawl an lungawi tuknak ah khin rang rual laksawng an pe. A rang thawi cu Philadelphia tlun cu thil ol a si lo ih, a rang pawl cu a zuar, a zuar, a zuar, a zuar ih, pakhat te lawng cu ka tupa hrangah, ka tupa ka sum ding, ti si. Cun a rang cu pakhat te cu to a tum ih, rang neitu khan, "Ei, Samson Evangelist, to hlah, to hlah. Khai na rang kha training pek a si hrih lo. Na to ahcun a khir aw ding ih a lo saih ding, na tlu ding, na thi ding." Aw. Cucu training pek a ṭul maw? Khiak ta a ṭul ti anmai ṭong. It needs to be broken. Training pek ta a ṭul. Aw. Training pek man a ziangzat? Dollar 15. Khalai ah cun dollar 15 rak tam tak si. A rang zuar man tete cun cowboy pa hnenah cun ka rang training pek sak aw tiah pe. A rang cu training a vun pe, a zaang vorh lam tluan kha training a pe. A ṭheh, a zoi thluh zo. Ke Evangelist Samson, na dollar 15 man cu na rang training ka pe. Samson cu hun to a tum, "He, to hlah, to hlah. Na dollar 15 cun na rang ih a vorh lam zaang lawng training pek a ngah. A vorh lam cu a zianghman poi lo, na a keh lam kha tang lai. A keh lam training pek ding cun dollar 15 ṭul lai." Samson cun a rang zuar man cu dollar 15 pe. A keh lam kha training a pe lala ih duh tawkin a zoih ṭheh. Rang vorh lam le keh lam kha duh tawkin amah thil ti theinak a um nawn lo. Samson training pek a si zo. Na rang na to thei thlang. Samson Evangelist pa rang to dah lo, a hun to. Rang kha cu zianghman cangvai nawn lo. Feh aw a ti a feh. Ding aw a ti a ding. A rang cu a tupa te hei sum ti si. Zumtu mi piangthar Thlarau Thianghlim nei tampi cu Pathian hnenah kan zoi ṭheh, kan broken. Kan soprop kan hlan aw kan ti khal le kan hrek lawng kan hlan aw a si. A hrek khat lam zaang hi cu kan hel lai. Ka ngaidam a si nain khapa khi a mitmen dan hrimhrim ka hmuh cun cang thei lo. A khami te khin thlarau khat lo ko in tuah a si. Jakob, Pathian in zaza hmang thei lo. Zanvar Pathian thawn buan aw. Tisa a si kha kha. Thluasuah i pe aw. Thluasuah a lo pe thei lo. Thluasuah i pek lo le ka lo thlah lo ding. Pathian in a khel ruhpi a vun tham ih ruh belhter he. Jakob cang thei nawn lo. Curuangah atu lawngah hin na cahnak ah cun Jakob ti hmin cu mibum tinak si cu. Jakob ti an lo ko nawn lo ding, Israel thluasuah copa na si thlang ding a si. Jakob khal kha a broken a kekuai ṭheh. Ka rualpi ka ti mai ṭha mi, John Van Calder in khan a relmi cu, Pastor kum 7 ka ṭuan lai ah hin voi thum ka kekkuai a ti. Evangelist ka ṭuan hnu ah hin ka kekkuai lala. Ka duh lo zawng takin ka unau pawl thawn kan rung buai ta a si. A unau pawl khal pastor hlir. Ka rualpa Michael Reddick in Philip, Singapore ah kum 7 pastor ka ra ṭuan. American Arizona tlawng ka ṭheh le ve ten zarhte ah buai hnin ta bin a si, zarhpi ah in ordain ih tlawngkai ni khat kan ra ci. Baptist Bible Fellowship Church ah member 50 hrawng. Hetse sun thawn zan thawn thlarau lo kai ka cangvai kum 7 ahcun 50 in 250 kan kar a ti. A cutluk in ka pe aw ka ti. Deacon pawl in dawi a ti. I rak sim dah lo, nikum kum hmasa lawng a sim. Amah cun evangelist ka duh ruang ka bang ti rak sim dah nan, an rak dawi hi si. Kha khan ka broken. Khami a broken khan Pathian hna ka ṭuan nawn lo ding tiin ka ruah le Hudson Taylor cabu ka siar. Missionary a feh hnuah khan a nun a kekkuai fai. Kha khan a let in Hudson Taylor a hmang ti ka hmu. Jakob khal kha a kuai darhsak ṭheh. Kei khal cu tisa mi member ihsin kha in dawi riangri. Ka hung tung ding a sa. Aw, Bawipa, zianghman ka si lo. Cucun Philippine ah evangelist 120 a ban a cawm. University hmaiah hin innpi an sak ih kum khat ah hin university tlawngta le high school tlawngta 40,000, 50,000 hnen sin Pathian thu an sim. Thlarau hin a alh in a alh in a hmang. Indonesia a nupi thawn, a nupi hmin an lut ih, vuanci chuk thawn agreement an tuah ih, English zirhtu 21 an run thlah ih, university ah English an zirh, Pathian thu an sim. Ka sim duhmi cu a sim vemi cu, aw, Thlarau Thianghlim nun ka theih hnu khalah ka kekkuai ih Thiang Thlarau cu in rak khuai ih, in khuai ih, in khuai ih, atu khal an khuai ka ṭul lai cu in khuai lala ko. Tuizing ah hin khuai kan ṭul a si. Kehsawm kan ṭul a si. Thlarau Thianghlim in luah khat taktak ding cu kanmah ih cahnak hi zero a si ta ṭul a si. Zianghman san ka tlai lo ti kan theih awk hnu khalah malte ta cu kan tang lai cu. Zan khat ka rel, Doctor Johnson, Tuluk mi a si, ca thiam tuk, America ah kum 6 tlawng a kai. BSc, MSc, PhD, chemistry. Thiam tuk in a ṭheh ruangah Tuluk ram ah hmin a thang, American khal ah hmin a thang. Pathian Thlarau Thianghlim in na diploma, na PhD degree, na MSc, na BSc hlon aw, ka lo hmang thei lo. A siang lo tuk ka pa ka hmuh ding. Lawng an feh, lawng sungah hlon ta. Tuluk lam ah thleng. Pathian in meisal vekin a hmang. Ziangzat tiang an thlarau lo kum 3 sung a kai ti le 100,000 a thusimnak in an piangthar ti si. Kum 3 sungah Taiwan ah a feh, Hong Kong ah a feh, Singapore ah a feh, Malaysia ah a feh, Indonesia ah a feh, Philippines ah a feh, Tuluk pawl hmai ah ṭhangphawhnak hruaitu a si. Missionary William Schuback cun 1910 in 1976 tiang ah American Evangelist R. A. Torrey thusim khal ka thei. Billy Sunday thusim khal ka thei. Henry Zawad thusim khal ka thei. John Sung sir hman an si lo. John Sung cu thusim ah hin power rori in thil ti thei a khat a si. Thlarau Thianghlim bak in a khat a si, a ti. Cun Thlarau Thianghlim khat ding ziang a ṭul, tihal a ṭul. A pahnihnak ah ziang a ṭul, sual phuan a ṭul a si. Kanmah dik lonak ummi hmuah a phuan. A pathumnak ah cun ka theih dah lomi thlacam a ṭul a si. Aw, Thlarau Thianghlim, ti rori dil a ṭul a si. Ka thei dah lomi cu Luk bung 11 ih ka buai rero. Kan pianthar le ve ten kan sungah Thlarau Thianghlim a um fawn. A cumi cu Thlarau Thianghlim dil bet a ṭul ding maw si? A ṭul lo kan ti fawn. Luk bung 11 cang 19 ihsin ka run share zo ding. Nan hnenah ka lo sim, dil uhla pek nan si ding, hawl uhla nan hmu ding, king uhla onsak nan si ding. Ziangahtile a diltu khep in an ngah, a hawltu cun a hmu, a kingtu cu sangka onsak a si ding. Nanmah lakah pa pakhat khat hnenah fapa in sang dil bak hnik sehla lungto a pe pei maw? Asilole nga dil sehla nga ai ah rul a pe pei maw? Asilole arti dil sehla tlangkaikuang a pe pei maw? Mi ṭha lo si na cingin nannih in nan fale pawl hnenah thilpek ṭha pawl pek nan thiam a si ahcun, van ih a ummi nan Pa cun amah diltu pawl hnenah Thlarau Thianghlim cu ziangtlukin so a pek sinsin ding? Himi Baibal ca hi ka theithiam dah. Kan sungah Thlarau Thianghlim a um zo fawn. Dil maw ziangtin so a ṭul? Oswald Sanders, The Pursuit of the Holy cabu ah, John Van Gelderen in The Wind of the Spirit cabu ah an sim fiang ta. Greek Bible ah Holy Spirit hlante ah definite article, the Holy Spirit, the a um asile person, Thlarau Thianghlim amah taktak kha si. Holy Spirit hmaiah definite article the a um lo a si ahcun, amah taktak si loin a power le a influence nak fang a si. Curuangah hitawkah Thlarau Thianghlim ziang tlukin so a lo pek sinsin ding a timi ah khan definite article the a um lo. Amen. My problem is solved. Ka piahtana cu phisin si ta. Kan sungah Thlarau Thianghlim a um ko nain, aw, Thiang Thlarau i luah khat aw. Aw, Thiang Thlarau ka ti sual a si, cuih sualnak pawl i ngaidam aw. Nangman i luah khat aw, tin amah influence nak le amah i control nak cu kan dil thei si. A person vanah Thlarau Thianghlim rung ṭum aw hitawkah ti dil cu ṭul lo. Kan sungah um lo. Asinain cupa hnenah cun thla kan cam dingmi a si. Cucu voikhat cu R.A. Torrey le F.B. Meyer kha Milwaukee ah Catholic Convention thu an sim. F. Meyer khan Thlarau Thianghlim kha thu kha an sim i, khawm banah khan tlangval pa a suak i, R.A. Torrey hnenah cun, thusimtu pa, F. Meyer in tuyan thu a sim i, nangmah ka lo sut ding, Thlarau Thianghlim i khah ka duh. Na duh taktak maw? Thlarau Thianghlim khah lo tu leitlun khan nun ka baih lo. A ṭul tukmi Thlarau Thianghlim khah ka duh. Aw, a si le, Thlarau Thianghlim khat ding te thla kan cam pei maw? Aw, cam ding. A khuk a phil le kei kha cun thla ka cam sak hi. Aw Pathian, hi pa tlangval pa hi a thlarau mit vangter aw. Thiang Thlarau nang i luah khat dan hi sim aw. Amen. Tlangval, how do you feel? Ziangtin khansa na nei? Zianghman ka khansa lo. Asile Thlarau Thianghlim i khat ding ziang tuah ṭul in na thei? Ka thei lo. Asile tlangval, Bible hi Pathian i thawtkhum a si in na thei maw? Thei. Bible a simmi pohpoh na zum maw? Zum. John kuat khat bung 5 cang 14 ka run siarter te. Amah i kan neihmi ralṭhatnak cu hihi a si. Amah i duhnak thawn milaw i ziangkhal kan dil a si le an in ngaithla a si. Pathian duhnak thawi milaw i kan dil a si le, cule a hnen i kan dilmi pohpoh a ngai a si ti kan thei. Cumi kan thei a si le a hnen i kan dilmi cu kan ngah ding a si ti kan thei. Na zum maw? Zum. Thlarau Thianghlim khat cu Pathian duhzawng a si maw? A si ko lo ding. Bible siar hrih. Acts, Apostle pawl cangvaihnak bung 2, cang 39. Tlangval nangmah run siar. Ziangahtile thutiamkam cu nanmah, nan fate le hlapi a ummi pawl hrang khalah a si. Bawipa kan Pathian a kawh dingmi pawl hmuahhmuah hrang khalah a si. Hitawk thutiamkam a timi hi Thlarau Thianghlim kha a si. Nangmah i hrangah hitawkah hin a si ti na hmu maw? Na zum maw? Zum. Khukbil thla kan cam. Ani khal thla a cam i kei khal thla ka cam. Amen. Tlangval, Thlarau Thianghlim in a lo luah khat dingin na sangka na ong, ong. Ziangtin tu hin na ruat? I don't feel. Feeling zianghman ka nei lo. Tlangval, ka Bible na siarmi kha na zum maw? A duhzawng vek i, amai duhzawng mi kan dilmi cu in pe a si ti a timi kha na zum maw? Thlarau khat a duhzawng a si maw? Nangmah feeling um lo ding. Na dilmi kha atu ah zumnak in la aw. Tlangval cu zo, R.A. Torrey, F. Meyer ai. Tlangval, kei khal himi hin ka rak buai dah. Khesik hmun ah ka feh. Aw, Thiang Thlarau i khatter aw, i ruat aw, kha kha aw ka ti. Zumnak in Pathian fa kan si. Zumnak in Thlarau in in luah kan si. Tlangval cu a hmel a rung eng, I got it. Aw, atu ka kai ngah si. A mithmai hung pan ih, cucun in ṭhen aw. Thla ruk hnuah cuih tlangval cu Baibal tlawng a kai. Baibal tlawng sia cin cang ah. Hai tlangval kan hnen tlawng rak kai kha a danglam tuk. Devotion a hruai khal le a danglam tuk. Thlacam a hruai khal le a danglam tuk. Kum khat hnuah an Baibal tlawng ih hotu an ret. Kum li tlawng run ṭheh tikah cun evangelist ropi a rung cang a si. Tuizing ah u le nau le nu, Thlarau Thianghlim ih khat ding cun tihal a ṭul. Sual phuat a ṭul. Thlacam a ṭul. Cuih thla kan cam tikah cun Thiang Thlarau par ṭhum awk top cu Thiang Thlarau khah ti cu si. Thiang Thlarau in kanmah kha in run luah khat, kan ong aw, zumnak in amah parah kan ṭhum aw. Cuti kan hun ṭhum awk tikah cun a rah suah cu ziang a um? Christ-like character. Mi an kan relmi. Kan sungah Thiang Thlarau a in cenciltu par kan ṭhum awk cun amai duhdan in kan nun kha in rem. Amai duhdan khan in fua, in run hre, in run rem, in run ram ih amah Jesuh Khrih bangnak ah in danglamter lai rero a si. Cutikah cun kan sungah Thlarau a um, kannih khal amah sungah kan um. Paul khi ca ih in thihsan zo Covid ah Thlanglam Laitlang ah mission in ka feh. Ruah a tam tuk ih ruah sungah ka um a ti. Ka inn kha ruah in ka sak, a zate ruah a si. Thlamte. A ṭhuam khal ruah, a zial khal ruah, a pharh a zaten ruah a si. Kha kha ka inn kha a nung lai an si ruang ruah kha ruatuai ah an suak ih kha ka la ih ka ei lala a ti. Zing kha cu ka thin ih ka thinlung a ram ih, "Aw, wai e, ruah aw. Na sungah ka um ih nangmah ka lo ei lala, ka sung khalah na um," ka ti a ti. A dik a si. Thiang Thlarau cu kan sungah um ih Thiang Thlarau thil ti theinak uknak hnuai ah kan pe aw lala ih a sungah kan um a si. A si ahcun Thiang Thlarau cu Pathian a si. Kanmah sungah um ih a nunnak cu kanmah hmangin a langsuakter ta a si. Cuticun Jesuh Khrih feh vekin kan feh thei. Jesuh Khrih mi a duhdawt vekin kan duhdawt thei. Jesuh Khrih aipuan, lungawi aipuan vekin kan aipuang thei. Jesuh Khrih hnangam daihnak ih um bangin kan um thei. A thinsau vekin kan thinsau thei. A nem vekin kan nem thei. A ṭhat vekin kan ṭha thei. A rinum vekin kan rinum ta. Mi tangdor a si vekin kan tangdor thei. Self control, supawknak, Thlarau rah. Cu pawl luansuahnak cu Thlarau Thianghlim thawngin a si. Thlarau Thianghlim ih luahkhatmi cun Jesuh nun vek a suak ta. Thlarau Thianghlim luahkhatmi cun sual a neh ta a si. Sual thil ti theinak le tisa thil ti theinak neh dingin Thiang Thlarau par a ṭhum aw ih Thiang Thlarau a kawh tikah cun Thlarau cun a nehsak ta a si. Rawngbawlnak ah a ralṭhatnak a neih lomi kha ralṭhatnak a nei thlang. Peter ṭih hrut tuk, nunau nute khal ṭih tuk, Jesuh dungthluntu ka si lo a ti. Thlarau ih a luahkhat tikah cun thih khal ṭih nawn lo. Kawhhran deacon pawl Thlarau ih an khah tikah cun Stephen hmaisa bik martar tuar a si. Samaria ram ih Thuthang ṭha simtu Philip deacon Thlarau ih an khah tikah cun ralṭhatnak in an khat ta a si. Tuizing ah Pathian fale cun Thlarau Thianghlim in khat uh, Thlarau Thianghlim in lo luahkhat seh ti thupek hi hmailam nuam teten kan khat ding tiin ruat hlah. Cuti nan ruat le ziangtikah nan khat dah lo. Atu rori ah, atu second, hitawk hmun, atu na tonak, atu minute second rori ah hin Thiang Thlarau hun sawm awla hun rinsan cio. That is the spirit-filled life. Pathian thu kan zate hrat suang in peksak seh.